reprendre, la mayonnaise peut reprendre. Ça va. It's going to. Allez, bonjour à Ariel, à Edo Amachoui, excuse-moi, bon, Edo qui nous regarde depuis Lomé. Oui, j'arrive pas à bien prononcer. Il y a Louis Mbianda aussi qui est donc professeur de Afrombo Magazine qui en fait de gros bisous ce matin. Louis Mbianda qui nous regarde. Il y a tous ceux qui sont connectés sur le live Facebook. Il y a Wilfried qui envoie un message. Les featuristes chantent très bien, mais je ne comprends pas ce qui se passe avec eux. Moi-même, alors que j'aime bien leur musique. Il y a Hervé qui dit pour moi les featuristes c'est l'un des groupes de musique les plus talentueux au Cameroun, mais ils ont le même problème que la plupart de nos artistes, c'est que le marché n'est pas à leur faveur. Est-ce qu'on peut vraiment dire que c'est le marché? Parce que quand même ils ont sorti des sons qui ont marché. Who went to the top? Il y a Wandé, il y a Bobo, beaucoup de sons ont marché. C'est pas le marché, non, pas du tout. Je pense que les sons sur temps. Je ne vais pas dire pas The market, we can say the market is not favorable to someone who never had the music that has gone. Même comme il y a une Elodie qui nous dit que c'est un problème de promotion, des featuring, c'est un problème de promotion. On peut quand même dire un peu que, je sais pas, peut-être. This lapse of time, did they bring out a song that they did not promote? No, I don't think so. This is a song that they brought Oui, out. mais promote like pushing very hard, put a lot of energy on that. We don't know because we are not inside the team. Yeah, we are inside the team. Let's just say that. I want to see maybe that's the problem. That's the case because they are doing a great job. They're really doing a great job. I like the way they are singing, but maybe it's a promotion problem. Maybe because we have looked the staff problem, like as they are working. Maybe the organization is no more the same. Maybe there are things they have to look to modify. They have to ameliorate if they want to I don't know to increase, go very far. That's why we said rebuild, because if they are taking a step out of the game for some time, they are going into themselves to rebuild their team, to rebuild their career. That's it. Also, if they are singing with Inosbi, they are not going to take that much amount of energy and put in a song with somebody like Inosbi, who's at the top of his career right now, to not promote the music. So for sure they are going to promote, for sure they are promoting, and for sure they were always promoting their music. Il y a une Sérénouche qui nous écrit. Elle c'est Sérénouche depuis Oja qui nous dit que c'est vrai que je n'écoute plus beaucoup featuristes, mais à chaque fois que j'écoute une de leurs chansons, j'aime bien. Je suis tout à fait d'accord. Peut-être c'est le problème de la promotion, parce que les gars chantent bien, ils ont toujours de bons sons. On écoute beaucoup les autres, mais tous les sons de featuristes sont dolés. Je pense que peut-être les gars doivent beaucoup se concentrer là-dessus. C'est clair, parce qu'à chaque fois qu'ils sortent quelque chose, c'est forcément un bon projet. Oui. C'est forcément quelque chose de bien. Honnêtement, je ramène encore de bons projets quand même. Ils n'ont que de bons projets. Moi, j'ai toutes leurs chansons et j'adore, mais c'est vrai que les médias, les promoteurs culturels, les pages, il n'y a pas beaucoup vraiment de il n'y a pas beaucoup d'engouement derrière. là-dessus. Il n'y a pas beaucoup de gens qui les mettent vraiment en avant. Et ça, c'est dommage. C'est peut-être l'accent sur lequel ils doivent vraiment travailler, parce que c'est très important quand ils nous disent ça. Ouais, très important. Donc, on va déjuster beaucoup de courage aux featuristes. Yann qui dit pour moi, les featuristes... Depuis Bobo, ils n'ont rien chanté de bon. Bon, je pense pas. Il y a eu One Day seulement, on va écouter. One Day, c'est magnifique. Seulement One Day pour toi, One Day, c'est magnifique quand même. Je pense qu'on a même d'ailleurs ça en fond sonore. One Day, c'est une magnifique chanson. Magnifique. Il y a les chansons Femme-là. Oui, magnifique chanson aussi, Femme-là. C'est super comme chanson, on adore. Beaucoup de bons projets. Allez, parce qu'on écoutait pas, bien écouter, c'est magnifique. C'est donc ça le problème de nos artistes. Ils passent le temps à sortir des singles. Je pense qu'ils doivent travailler sur des albums, mettre beaucoup de force pour promouvoir quand ils sortent un gros projet, et ensuite assurer simplement le suivi en sortant des vidéos une par une. Mais lorsque l'album est déjà apprécié, lorsque tu sors la vidéo, les fans vont simplement suivre. Je pense que c'est ça le souci avec le rythme de single par single. Peut-être ça. Peut-être. C'est un great point. Chacun sa stratégie. Mais je ne suis pas sûr. Il y a beaucoup d'artistes qui font single par single et ça marche plutôt bien. Chacun sa stratégie, vraiment là. Il y a pas de stratégie. C'est d'abord qui est le manager des featuristes. Je pense qu'il doit être bien nul celui-là. On doit peut-être le changer. On va pas lui tirer dessus. Let's not minimize the job of somebody. Oui, on va lui tirer dessus. Je pense que le problème, c'est la question que j'ai posée à DJ La Bastille et il a refusé de répondre. Le problème, c'est nos DJ qui disent qu'ils jouent la musique point et non la musique camerounaise. Allez dire ça au Nigeria, au Gabon ou les autres pays. Là-bas, on ne joue que la musique locale. Les featuristes, normalement, devraient être le Diamond Platinum du Cameroun, parce que tout ce qui est dansant, les gars sont bons à l'intérieur. Mais alors, est-ce qu'on les joue comme on joue les Nigérians dans nos boîtes de nuit? Je ne pense pas. Le combat est là-bas. Bonjour à vous. Ok, c'est noté. Oui, merci. Faudra faire signer une pétition. Hein.
Faudrait peut-être faire une pétition. Hello les ouches. Juste pour vous faire de gros bisous, je suis déjà connecté. Merci, ne quitte pas. Oui, Gabi, toi qui fais les bisous à tout le monde, est-ce que tu sais que tes bisous arrivent même chez les garçons? Je sais. Ça arrive partout, chez les bombos. Ça touche tout le monde. On envoie à tout le monde, on partage des bisous. Everyone. Tsunami de bisous, comme dit souvent Téché. On envoie seulement les bisous comme ça. Celui que ça a attrapé. Ça a attrapé. Allez, bonjour à Rita Ndé la douce, à Ruben Binam Picoy aussi. Il y a Anastasie qui nous envoie bonjour à vous la famille. Bonjour. Gabi, j'adore ton pull magnifique, je veux le même. Pardon, organise le jeu que tu nous fais gagner, Sergent. D'accord, je te vois venir, je n'organise pas le jeu. Non, pas le pull. Non, je n'organise pas le jeu là-dessus. Elle fait aussi un gros bisou à Manouche pour dire qu'elle adore le look. Merci. Coucou la famille. Juste pour dire que je kiffe l'émission, je suis déjà connecté et toute ma salle de classe est d'ailleurs en train de regarder. Nous sommes tous à la maison actuellement. Faites-moi alors une grosse dédicace. C'est Adrien depuis Loncac. Pause. C'est mercredi aujourd'hui, il est que 10h. Comment je fais pour travailler tout Bon, après ça dépend. Vous avez fait l'école? Peut-être c'est un fakir qui est à la maison. Hein. Toute sa classe. Dans l'amphi ou bien, je sais pas, la classe de TD. Bon, peut-être de TD, je sais pas. TD. Il y a les privés où sont seulement 5 ans. En espérant que tu es à l'université parce que sinon je vais très mal me fâcher là. L'école c'est bien. Even at the university, there's some universities that by now you should be in class. Oui. In class. Il y a Les fac. TD c'est important. Hein? Bon, mais c'est pas tous les matins qu'on a cours en fac quand même. Mais les TD c'est important. Si c'est une classe, moi parce que j'imagine classe, c'est forcément une petite classe. Oui. No, but thank you. En tout cas, bonjour quand même. Fais-lui son big up comme s'il n'aura pas la watching. bonne. Alors, big up à toi, Adrien. Est-ce qu'on peut dire bonjour, Adrien, à la maison, les amis? Bonjour Adrien et bonjour à toute la classe. Partez à l'école, c'est très important. Alors, Very important. moi, c'est MC Dre. J'ai une question pour vous. J'aimerais savoir, est-ce qu'il y a vraiment un producteur au Cameroun? J'espère que quand vous allez traiter ce sujet et inviter les producteurs, parce que j'ai beaucoup de choses à dire. Il y a trop d'arnaqueurs dehors. Ah, ça, cherchons un producteur, on l'invite directement comme ça. Oui, bon, après, il faut savoir, il faut définir d'abord. C'est quoi d'abord producteur? C'est quoi un producteur? Peter, Ce sont ceux qui sont producteurs et ensuite on fera venir. Peter, ton zoom de demain. Yeah. Shoot. Oui, on va prendre le temps d'abord de voir des personnes qu'on pourra inviter pour parler du sujet. On accueillera ici dans quelques instants seulement notre ami Rocky. On se fait d'abord le newsroom de Manouche pour prendre on va dire quoi? La quintessence de l'actualité. Hello les peps, j'espère que votre lundi a été. On commence le newsroom d'aujourd'hui par le prix Nobel Nelson Mandela. Lancé par les Nations Unies, un appel à candidature pour le prix Nobel Nelson Mandela est donc ouvert et les candidatures peuvent être soumises en anglais et en français. Selon le communiqué de presse des Nations Unies, ce prix vise à reconnaître les réussites de ceux qui ont consacré leur vie au service de l'humanité tout en honorant la mémoire de Nelson Mandela. Pour vous qui êtes intéressés, retrouvez tous les critères de sélection sur la page officielle du prix Nobel Rolila Mandela des Nations Unies 2020, date limite 28 février prochain. Des récompenses à une conférence, le groupe Digibanto vous invite à venir prendre part à la conférence qu'il organise le 19 février 2020 à la salle D4 de l'Estique en Guaykélé quand il sera 13h précise. Placé sur le thème Experiential Marketing, pilier de consolidation de la relation client, allez partager le plan de conseil avec les experts. Retenez-le bien, demain 19 février, 13h, salle D4 Estique. Pour sortir de ce newsroom, on parle d'une grande innovation. Pour célébrer ses 60 ans, Barbie sort de nouveaux modèles sous le signe de la diversité. Une Barbie sans cheveux, une autre atteinte de vitiligo, un modèle portant une prothèse dorée, un Ken roux et un autre aux cheveux longs implantés vont bien trouver leur place dans les rayons. Ce nouveau modèle présente 8 nouvelles morphologies, 35 couleurs de peau et 94 nouveaux types de cheveux. L'objectif, refléter le monde comme les jeunes enfants veulent aujourd'hui. On adore tout simplement. Club de fin pour le newsroom du 18 février 2020. Rendez-vous demain, Inch'Allah, pour un nouveau tour de l'actualité. Voilà donc pour le newsroom qui nous a été concocté par Manouche. C'était gratuit. Voilà, on reparlera de cette poupée, cette Barbie sans cheveux là. Ouais, Barbie a fait de l'innovation pure et simple. Imaginez-vous une poupée noire, une poupée avec du vitiligo, une poupée handicapée. Pour représenter quand même toucher toutes les couches. Toutes les couches sociales et surtout. Les petites filles ne sont pas uniformes, Voilà. Elles sont toutes catégorisées, donc c'est bien que chacun puisse se reconnaître en jouet. Exactement, et ça c'est la meilleure des choses qu'ils aient pu faire. Je suis trop contente, c'est incroyable. Voilà les amis, est-ce qu'on peut faire du bruit pour accueillir notre ami One Rocky qui est avec nous ce matin? Welcome, One Rocky. Thank you very much. Good morning, bro. Yeah, bro. Yeah, how's? Hi. Pretty. How you doing? He's okay.
Okay, we are with our guy One Rocky. Welcome, One Rocky. Thank you very much. Yeah, can you approach? Il a peur là, c'est comment? front. Allez. Yeah. Okay. Okay. How you doing? I'm good, and you? I'm good too. Okay, you want to turn off the AC? No, it's okay. Okay, because I'm the way it used to. You were just like, No, like I'm feeling at home, man. This is Afrobeat. yeah. Oh man, it's a pleasure. Afrobeat is home. He's home, man. I'm feeling good. Yeah, that's good. Ça se passe très bien. Bon, Ça va aller. je me sens chez moi. Bienvenue. Ok, bienvenue, welcome home. Thank you. This is your place. Tout à l'heure, on va le bisouter. Bah, bien sûr, il faut le dire. Alors maintenant, je nous raconte about you watch the newsroom. We're talking about a Barbie with a black Barbie. Yeah, they brought a black Barbie, a half-leg Barbie, All these type of Barbies. every type of Barbie. Do you have a child? Yeah, I have a son. You have a son. Il est pas- il est Okay, pas bah oui, Barbie. bah oui, oui. Daughter, Not looking I Barbie. have a Et daughter. plus, Not c'est a daughter. pas l'écart. Not yet. Not yet, It's but on very its way. soon. That's for sure. It's on its way. Nobody knows. I'm not God. Okay. Ouais, je veux pas travers, c'est pour les 60 ans de Barbie. Vous savez que Barbie, c'est la grosse entreprise qui fait des poupées pour les petites filles et même pour les petits garçons, puisqu'il y a Ken qui est également un homme. Ken is Mais support, so you cette can année, buy c'est Ken for pour les kids. petits garçons. You know Ken, right? Kane. La poupée Ken. You never heard of Ken? Barbie et Ken. Oh. No. Ah non. The guy is not watching cartoons and it's not too much. Il regarde plus, je sais pas. Moi, je suis de l'ancienne génération. Je ne sais pas si c'est sorti dans quelle année. Il regarde avec Ah, ok, la poupée Barbie. Les poupées Barbie. Baby, je ne connais pas. Tu connais pas les poupées Barbie? Non, je connais pas. Mais là, ramène ta I'm not poupée. very much of the cartoon type. Even if that's not c'est pas forcément a cartoon, even out of that cartoon team, you have to know who's Barbie. Okay. So you never call your wife for I think for today, Barbie? I think today I'm getting. Ce sont les enfants comme ça, on ne Say peut pas Est-ce qu'on a faire. l'image de Barbie Hey, comme honey, ça, s'il te how you plaît? doing, boo boo? You know, I know all those pet names, but Barbie, man. No, you have to know Barbie. Today when you get home, tell to your C'est comme wife. Peter, ça va. You were just like a child. Mais You tu were me dis, tu as playing les which sœurs, type non, of je sais games? pas. Me? Yeah. Moi, j'ai grandi au ghetto, moi. Au ghetto, il y avait quel genre de gens? Bandit alors? police, Bandit police. Désolé. Voilà, Oui, la poupée. Toto. Regarde. Okay, look. Des That's poupées really Barbie. cool. Barbie. Yeah. No. Well, for sure. To be candid, I don't want to tell lies on TV. Yeah. I don't know this one. On a serious note. Yeah, this is Ok. new one. Si tu racontes alors Ouais, alors c'est pour les 60 ans de Barbie. J'ai connu les Lucky Luke. Ouais. Oui, j'ai connu Tarzan. Ouais. Tu as connu Tarzan? Oui, allez. Ok, d'accord. Tu avais quel âge? C'est quoi, ça va, c'est bon. Dis-moi. Direct. J'étais déjà plus vieux que toi à l'époque déjà. Ah, ok, d'accord, ça va. C'est là que je demande, Gabi, tu connais l'oxygène? Je suis jeune. Ok. Voilà, donc, Barbie has been out for 60 years now. 60 years. big years. 60 ans déjà. Yeah, we have Barbie for 60 Man, years. I'm behind time. Voilà. Non, je t'ai même pas encore. On ne te prévoit même pas pour t'accoucher. Tu t'es même pas encore dans les plans de maman et papa. C'est impossible. On me permet à Manuela de finir. En fait, je vais pas y arriver. Oui, vas-y. Donc, c'est l'innovation de cette année. Oui. Vu que ça concerne Black beaucoup Barbie. plus les enfants, Ouais. les enfants qui ont plus les poupées, on a voulu leur inculquer directement ces valeurs-là. Leur dire que tout le monde n'est pas parfait, il y a des gens qui ont des différences et qu'il faut les accepter telles que ces personnes-là sont. Ouais. Donc pour Barbie, ils ont créé un Ken qui est roux. Vous savez qu'en Ouais. à l'étranger, les gens qui sont roux ne sont pas vraiment, ils sont un peu marginalisés. Ouais. Il y a une femme qui a du vitiligo, c'est un petit peu les femmes qui ont des taches un petit peu plus claires que leur couleur de peau. Une femme noire avec l'afro, ça c'est incroyable, c'est magnifique. Une autre avec une poupée avec une prothèse, ça c'était vraiment l'innovation au top du top. Et cette année, ça sera en vente dans tous les marchés du monde entier. Ça concernera uniquement les enfants et même les parents qui pourront inculquer ces valeurs. Et c'est encore meilleur parce que même les papas ou même les mamans peuvent offrir ça à leurs enfants et participer. Vous pouvez par exemple avoir un modèle particulier. Vous avez peut-être une différence particulière. Vous envoyez votre modèle à Barbie et il vous crée la poupée qui vous est identifiable. Ça c'est encore meilleur que tout. Donc juste parfait et bravo à Barbie Voilà. qui a réussi On va à faire applaudir quelque chose quand même de bien. Ça c'est That's a magnifique. good concept because Voilà. that black Barbie is the cutest of all the On Barbies. peut tous s'identifier à Ok. Barbie. Black Barbie is a whole vibe. Allez, on va dire bonjour à Marie Guinil qui nous regarde ce matin. Morning. Bonjour. Voilà, there's a lot of people who was watching on the live on Facebook. Yeah. T'as Thank les you. premiers messages. One Rocky, j'adore. Ça vient de son nom. Il y a un mec qui envoie Thank you. Hello bro.
Ok. Ok, bro. Ok, bro. Vraiment. You have like 3 bros. Three bros, yeah, man. Who's the bro you guys are talking It's about? you now. It's Am I the only bro here? Yeah. This is a bro. This is a bro. Bro, and there's bros. Peter, everywhere. Gabi, Okay, and maybe your bro. because I'm the guest. Yeah. So, hi man, what's up? Ok, on va se faire la carte d'identité de Manouche. Tout à l'heure, on prendra. De Manouche. De One Rocky. Tout à l'heure, on prendra Serenouche ici pour le Brain New. Elle présentera on va dire que les chansons quand ça sort directement là. Il y a Serenouche qui nous les ramène ici. On fera ça dans quelques instants seulement. Oui. Ok, we have to introduce you differently to our fans. Okay. Maybe they have to know the other face of One Rocky, not only One Rocky the artist, but who's Who really you are inside of you. Okay. who's really One Rocky, like the other part or the other side of the artist. But we have to give you a new name first of all. You know, this our family is called Ush family. The Ush family. Yes, Ush Okay. family. So you have to add a Ush to your name so that you should also be part of the Ush family. One Rocky Ush. Why not Rockush? Rockush. Rockush. Okay. One Rockush. One Rockush. Or Wanush. Man, you guys. Oh, that's some kind of sort of inspiration. It's like One Rockush. One Rockush. Ok. Notre couche. Les hommes. One Rockush. Notre That's couche. great. If you take that type of name, you have to stop singing that one you're singing. You go for rock. No, I'll be like, One Rockush on the micro. Et voilà. Funny, man. Ça vient tout seul en fait. That's it. Ouais, alors on fait la carte d'identité de marque de One Rockush. Ouais, One Rockush. One Rocos, tu lèves ta main droite s'il te plaît. Ok. Et tu poses Put the l'autre other main one on your ici. chest. Et tu répètes après moi. Ah oui. Moi, One Rocky, Moi, One Rocky, je jure de dire la vérité. j'ai jure de dire la vérité. Pourquoi tu ris? Mais On jure, on ne rit pas, on est sérieux. You have to lie, oh. Smiling You or should laughing lie. or swearing. I have everything You catch on me. my pad. Ok, no problem. Okay. Je jure de dire la vérité. J'ai jure de dire la vérité. Rien que la vérité. Rien que la Et vérité. sauf que la vérité. Et sauf que la vérité. Ok, je peux baisser tes mains. Ok, d'accord. Your name, like in your ID card. My name is Ndango Terence Awa. Cherchez qui entend Dangote. Why the dollars? Papa, l'argent est dans la maison, c'est comment? C'est pas Dangote. Ndango Terence Awa. Dango Terence That's my Awa. real name. Ok, date et lieu de naissance. Where are you born? I was born in Kumba, When? Town. K-Town. Yeah, represent. And riding a fence back there, the gator there, fence back there. Okay, when? Now you want to know when? Yeah. No, I was born on the 18th of October 1982. Ok. Ok. Your Un profession. des rares. You know the list. Ouais. Your profession, like your ID card. My profession. Yeah. I'm an artist, a songwriter, a producer. Your ID That's card. what you want. What is My your ID card, ils ont écrit nos professions. Ah, c'est ce qu'on veut que tu nous dises. Oui. Ce qu'ils Tu es chômeur, ont papa. écrit profession. dernièrement, parce qu'ils m'ont demandé de les démontrer un certificat qui Certification. stipule que Tu es artiste. je suis artiste. That's how we Je do les it. avais dit qu'on a eu un problème. On avait un problème avec la SOCAM et tout. Le moment, il n'y avait pas encore la SONACAM qui est aujourd'hui. Oui. Et du coup, je n'avais pas un document qui allait m'identifier en tant qu'artiste. Et ils ont décidé d'écrire non profession, mais je les ai demandé, est-ce que je peux vous montrer mes clips, est-ce que vous pouvez, parce que je pense que But you have to, tu dois d'abord appartenir à une association. une association non, mais qui te donne la carte L'autorisation. d'identité. je suis en train de parler. Au moment en question, Oui. on avait arrêté la SOCAM. Ah, On avait ok. arrêté, vous vous rappelez, Oui, je me rappelle très la bien. SOCAM ne fonctionnait plus, je suis parti pour aller identifier mes œuvres, je suis arrivé, je constate que la SOCAM ne fonctionne pas. Mais il y a. Et entre-temps, on a changé la carte d'identité au Cameroun, on a amené les nouvelles cartes, et quand j'arrive pour aller faire la carte d'identité, puisque ma carte d'identité avait déjà fait 10 ans, ça avait permis, je suis arrivé pour aller faire une nouvelle carte, on me demande, je les ai dit, bon, on a un problème parce que la SOCAM ne fonctionne pas. Et moi, je n'ai pas une. Ils ont dit, et ils ont écrit, non. Tout ça pour dire que tu es chômeur. Ah, mais je pense que je pointe, je joue. En tout cas, il faudra te rapprocher. Non, mais il faut vraiment rectifier ça. Il faut te rapprocher du cinéma.
Ouais, on va. You already have your certification, right? Yeah. Yeah, you can go for an update. I'm going to update it. It's okay. Yeah. Okay. Because when you talk about showing the clips, everyone can just take a clip, put it on YouTube, and then go show and then call him an artist. I think so. No, From that's 2011. oh, Yeah. Depuis 2011. Oh no, if you Bon, tu vas 2011, aller prendre. that's a big job. 2011, that's a big job. On I continue. have a whole profile. If I get to an embassy now and I say I'm an artist, Yeah. if you want to know if I'm an artist, I've been there since Yeah. 2004. Je suis là Yeah. depuis So they just 2004. meet and Ouais, c'est ça. J'ai les, Et en gros, Ça il y a un date j'ai d'un les partout. vidéos sur internet qui sont arrivées sur So 1 year, en 6 years 2007. old. Oui. En On a 2007. tout vu, t'inquiète, On on va a regarder vu, ça t'inquiète par pas, ça, t'inquiète. ça. Réponds d'abord à mes questions, comme ça on va finir après. Ah. Alors, célibataire, marié avec enfant, tu as dit. Oh, je suis célibataire, pas encore, mais je suis dans une relation. Compliqué. Non, je suis dans une relation. Mais Avec c'est des pas enfants. compliqué. Mais comment tu dis que tu es célibataire? You are lonely, you are alone. I'm in a relationship, that's what in a I'm saying. relationship. Ok. Tu n'es pas célibataire. I'm not Toi, first of all, Célibataire, tu sais que someone tu es did that to célibataire. you. Célibataire, qui t'a dit que célibataire, c'est seulement celui qui n'a pas. Le célibataire, lui, il ne fait pas l'amour. Ah. Ok. Your favorite cartoon. Your Okay, favorite okay, cartoon. alright. Thank you for. Yeah. Ouais, tu es célibataire, mais toi, est-ce que tu es marié, toi? I'm not Non, non, ça célibataire, va, je suis ça va. célibataire, don't worry. We're okay. Okay. Look, yeah. Your Continue, favorite Manu. cartoon. My best cartoon. Ah, c'est Kiriko, hein? Kiriko. Yeah. Okay. Your favorite meal. My favorite meal. Ah, man. Take me back to my village. Fufu konan continue jama. Fufu Ok. konan huckleberry. Avec la viande, avec la sauce jaune un peu Oui, à à côté. côté. Ah, j'aime. Comme au village. Comme au village. Alors, montant exact de ton compte bancaire. Compte bancaire. Yeah. You want to talk about Cap. my money? That one is private. No, nothing is private here. Promise Give to tell it. the truth and I don't everything. have it with me here. No. But I you don't want to act like, like you don't seriously, give the man. real amount. Est-ce que vous avez la sécurité? Amount of your Est-ce que vous avez la sécurité en banque quand Oui, il y a en tout, il y a la sécurité, t'inquiète Tu m'as pas. vu quand tu montes, quand tu prenais la J'ai censure. 10 000 dans mon compte en banque. 10 000. On va faire comme ça, on te croyait trop. Oui. Et pour terminer, si demain, One Rocky, tu te réveilles et tu es une femme dans le monde entier, tu choisiras d'être qui? Si j'ai à l'esprit femme. Yeah. Tu devais You have to renaître be born Wake up. as Yes, a woman. as a woman. dans le monde. I would have loved to be Oprah. Oprah. Oprah Winfrey. Why? Why Oprah? Why? Because I think she's a great inspiration to the womanhood, and she has impacted a lot of lives. So that's what I think. To me, it's about what the impact you create around you, not about the money. So I want to be a positive inspiration to people out there. So I think she's my idol. You know. Ok. Oh, Oprah. C'est pour She's an idol. Okay, thank you. Merci beaucoup, Manouche. De rien, Thank les you, garçons. Manu. Ouais, you did a great job. Maintenant, on connaît mieux One Rocky. Et comme on disait, One Rocky, ça date. It's not a yesterday story. Today or tomorrow. Yesterday, One Rocky is here. long, Been here for so long. Okay, how this story started for you? This music adventure started for you? Ok, la musique a commencé en 1998 quand j'étais au lycée. Et bon, même école primaire parce que I was with the school band in primary school and I was the band leader, you know, the conductor. Yeah. And when I went to secondary school, started writing my own songs. I wrote my first song when my sister was traveling, my cousin was traveling to the States. You know? When I used to think of you, I just think about the moment we spent together. I wanna say to you goodbye. Bon, c'est la première chanson. J'ai écrit et moi je savais pas que c'était la musique qui venait comme ça dans ma vie et, tu vois, mais j'aimais à chaque fois que j'écoutais la musique puisque mon père, mon papa, my father was a great fan of music, every genre of music. Yeah. So I was listening to Makosa, Zouk, R&B, Pop. Boyz II Men, Yeah. pop. I've never really been a pop fan. And that's true that your music is very there's a lot of R&B. Diversity. R&B vibe I'm an and R&B, diversity I'm an- inside your music, what you're doing, and it's true that when you were beginning this music career, they was thinking that One Rock is a Nigerian. Nigerian. Yeah, Ils it's ont not cru a que. Cameroonian. J'aimerais maintenant expliquer pourquoi. Je pense que depuis la nuit des temps au Cameroun, les francophones ont toujours chanté comme en français et les anglophones ont toujours chanté en anglais. Et du coup, nous qui sommes les anglophones, à chaque fois qu'on chantait, on nous prenait pour les Nigérians. Et moi, en 2008, j'étais au Maroc.
quand je reviens au Cameroun en 2010, je constate qu'il y a la musique nigériane qui fait fort en Afrique. What am I supposed to do? I think I have to bring something that is going to identify who I am. C'est vrai que la première impression, le public a cru que j'étais nigérien, tu vois. Mais si on avait prêté attention, il y avait le français dans cette musique. Je pense que c'est ça aujourd'hui qui a pris le Cameroun. Tout le monde veut chanter en français, en anglais. To mix English, Mix French and English. So, some pidgin words inside. yeah, vernacular and all that. So, when in 2011, when I signed my first contract, solo contract, I told my producer I want my album to be in French and English. You know, For Cameroonians to be related. to relate with the music. But I had to pay the price because j'ai payé le prix parce qu'on me prenait toujours comme un Nigérien. Les gens aimaient, les gens ne croyaient pas qu'un Camerounais pouvait chanter comme ça. Et après, en 2015, je pense que c'est en 2015 que véritablement le public a commencé. Parce que quand Mr. Lio vient, on a dit, oh, ils sont, tu vois. Mais avant, moi j'étais là. Oui, parce qu'avant moi, il y avait les autres, mais ils n'ont pas pu faire ce que moi j'ai fait. Parce qu'il y avait l'autre qui fait hip-hop, Jovi, qui chantait uniquement en pidgin, qui faisait son rap uniquement en pidgin. Il y avait l'autre aussi, le groupe X Malaya, qui chantait en français en bassa. Il y avait Sine qui chantait purement en pidgin. Il y a Ada Kenji qui chantait purement en pidgin. Pour moi, en tant qu'artiste, il faut créer quelque chose. Je me suis dit, mais non, il faut qu'on nous accepte. Voilà. Il faut qu'on nous donne notre place parce que on chante, on a la voix, on a l'énergie, mais c'est comme si nous, ça ne vaut pas, tu vois. C'est où j'ai fait la première chanson, c'est Boum Boum. Ce n'est même pas mal aimé. En 2013. Moi je t'aime. C'est en 2011. Fin 2011, début 2012. Je te aime, m'a dit bébé. C'est plutôt Marry Me qui sort en 2013. 2013, Marry Me sort. Vraiment, on va dire quoi? I need you to come and stay with me. Say, messing with me. I'm taking the second part, you're doing the first part. J'aime quand quelqu'un commence à chanter moi. Non, mais j'adore. Let's do the blend. C'est une belle voix. Ouais. On a Marry Me. Tout à l'heure, on va prendre d'abord, il y a on va dire quoi? L'extrait, on va dire quoi? L'avant-dernier projet, one of the last projects of One. The last project is. No, not the very last. Okay, l'avant. The last c'est mon année. Yes. Before c'est mon année, you have Marry, oh my baby. No, my it's baby. Un jour, my baby, un jour. Et là, c'est mon année. Yes. It's coming. On va prendre d'abord My Baby O, c'est one of the lastest One Rocky project. Mais on va dire qu'en 2013, la chanson qui lance vraiment One Rocky, c'est Marry Me. On va chanter ça tous ensemble tout à l'heure, ne vous inquiétez pas les amis. Et envoyez toutes vos questions, on ouvrira la fanzouze. Dans quelques instants, ce moment, le vrai ou faux à se faire. On a le pick side, le Peter Rocha à se faire très vite les amis. On fera ça dans quelques instants seulement. Mais on prend d'abord My Baby O. C'est vrai que pour essayer de retracer ou de recadrer un peu l'univers musical de One Rocky qui nous a mené vraiment dans toutes les dimensions. Le gars nous a mené partout. On se demandait mais finalement le gars c'est quoi le délire? Oh ouais, non mais ça va. C'est un extra. C'est mon année hein. C'est mon année. On va en parler. On se prend d'abord My Baby O. Yeah, we deal with One Rocky. We are still together. Là, on a le son My Baby O. Nice one, very nice one. Thank you very much. Appreciate that. Merci. Yeah, good. On a vu a lot of stars in the video. And I want to ask, what's the relationship with the other artists? No, I don't have any problem with them. My brothers, like 3 days ago, on Valentine's Day, I was with Bless B. You know, Salatiel and Mr. Leo, we talk from time to time. You know, Salatiel is a brother from back then. C'est Salatiel qui avait arrangé la chanson Boum Boum. Ah bon? Ah oui. Déjà depuis 2011? Ah oui.
Bon, lui, il est était, dans le game il depuis, était encore, et il apprenait encore le travail, mais moi, j'avais ressenti quelque chose dans lui. Et aujourd'hui, je suis fier du fait qu'il fait la fierté du game, quoi. Oui. Vous voyez, Great. Bah, c'est des infos comme ça qu'on n'en avait pas. Hein. c'est lui qui avait fait Boom Boom à l'époque. Et À Moya. non, ici à Yaoundé, je l'avais amené à Yaoundé puisqu'il n'avait pas de studio à l'époque. Ah oui. Il n'y avait pas de studio et je l'ai amené dans le studio de Chichi. Mr. Bliss. Oui. Vous connaissez Mr. Bliss, right? Ouais. Oui, et c'est Ada Kenji qui avait masterisé Boom Boom. Ouais. Il faut savoir, beaucoup le savent, mais Ada avant, il faisait le C'est son. Ada était, oui, il faisait le son il aussi à était l'époque. ingénieur de son. Oui. Oui, mais Avant de se lancer dans la vidéo un peu plus tard avec des oui. gars comme Leo NG, C-Prime, c'est les premiers clips qu'il faisait, Leo NG. le chemin est long, guys. Oui. C'est pas Wow. That's really long. That's a really long way. Oh, that's the reason why I always tell people it's about resistance, you know. Yeah, resistance. C'est pas parce Now que... you say this year, it's your year. Yeah, it's my year. Why? C'est mon année. Why? We're asking, One Rock is here, have been here for so long. So we're asking why this year? What do you think this year is It's your year. a particular year for you? A year of glory? Of, Is there something we have to wait for? Is there something you're you know, preparing for us? I don't want to say I'm going to present an album, Yeah. but I just want to say I'm the master of this game. Yeah. Okay. I know why I'm saying that. Je suis pas l'artiste le plus médiatisé, mais je pense que j'ai plus d'expérience que tous les autres qui sont Ah, ça, c'est sur clair. le terrain. Et Bon, je vais vous on expliquer. doit bien pouvoir fermer quand même. Non. Let's Je vais close vous from expliquer who to pourquoi. Parce que vas-y, les explique. meilleurs ont été mes élèves. Okay. Like who? Like who? Yeah. who? That's the Mr. question. Leo. Okay. Leo used to come Mr. to me Leo- and say, Mr. I Leo want to be learned like from you. you. Yeah. I want to be like you. You know? And today Leo is like everybody's Mr. Leo. Tu vois? Mais moi je suis fier parce que voir notre petit frère Léo qui devient le premier et qui devient celui qui est la culture camerounaise, Voilà. qui fait la fierté de notre culture, pour Oui. moi c'est une réussite totale. Pourquoi? Parce que les gens, aujourd'hui, moi, je ne mesure pas la réussite c'est-à-dire financière. Parce que ici, chez nous, en Afrique, c'est plus quand tu as les grosses caisses et tout. On ne peut qu'on pas voit savoir ce que vraiment tu as fait pour avoir. Mais moi, je pense que c'est l'impact. I'm the pioneer of this music. Yeah. Okay. So that's why I'm the pioneer of this music. You know? You don't take that from, you cannot take that from me. That's it. No, I want to say it. It's humble. Why? I want to say it. Yeah. People don't say it. Yeah. People don't say it because they don't want the truth to be told. On ne veut pas que la vérité. Je suis le premier Camerounais à chanter en français et en anglais et qui a fait ce que tout le monde fait aujourd'hui. Ce n'est pas moi. Ce n'est pas. Je me vante pas. Bon, la I période de think manga, we have. la période de manga quand même. La période de Banga, Justement, dans l'afro-pop, Ok. dans le style de musique qui marche aujourd'hui, la nouvelle génération Oui. qui a une initiative de mélanger ces langues. Vous voyez? Moi, malheureusement, au Cameroun, Let us stay on that point that you're saying that you You're the pioneer. a a lot of people, and You say Mr. Leo learned from you. Sure. That's what you're saying. like he came to me and was like, I want to be want like to you. be like you. Not, he wasn't my. There are many ways to look at somebody like. I don't want to use the word idol because he's big. Léo est grand aujourd'hui, tu vois. Ça serait comme si c'est Sometimes you un can manque be de bigger than your respect. idol. It's possible. So that's it. Very possible. That's what I'm saying. But I want to say something. Life is a continuous process of struggle. Yeah. Surely. And let me tell you something. It's not because you were successful before the other person, which means you're going to be the biggest. Yeah. Bob Marley was not the first. Bob Marley became big, best. but Bob Marley was there since Jimmy Cliff said, there's a song he said, I'm the originator, soul inspirator. I don't know if you know the song. Yeah. You listen to reggae music, right? So, il y a ce qu'on appelle le game, on appelle le buzz et tout. Moi, je suis pas un artiste du buzz. Everybody is claiming like I'm the pioneer. Yeah, who So is at finally times the we are just. Oh non, non, non. Everybody comes and claims it. Je pense qu'il faut aller sur Internet, c'est tout. On the internet. Il faut pas, yes, start from- YouTube is there, YouTube, tout ce qui Let me sont ask des you projets. something. If we start, if we start from YouTube, you know that there is a lot of things we are going to miss a lot of things because YouTube into Cameroon. But you have the history.
Yeah, let me go straight to the point. YouTube came just lately in Cameroon, okay, and YouTube is like 2000. Is that 2000 things like it came on in 2000? 90s. But It's not music those doesn't days start things, yeah. in 2000. You Ok. agree with me? Non, nous sommes en train de parler de la musique. J'aimerais qu'on We are talking about Afropop music. Afropop music and you are in saying that Cameroon. in Cameroon, and you say you are the first The pioneer. The first. of Cameroon. French and English French and English. and patois. Va faire. Boum Boum est sorti dans quelle année? French 2011. patois in one- 2011. Oui. 2011, hein? Avant Donc, vous êtes 2011. afro avant 2011? Si tu vois les chansons qu'on avait chantées en français, en pidgin, en français, anglais et tout, s'il vous plaît. Okay. Finalement, on ne comprend plus. That's an assignment. It's an assignment. That's what I'm trying to say. That's what I'm trying to say. It's not like I'm I can trying. go. I can go because yeah, I have a song of Shay. You- Who was a Nubian music artist. I have in Jovi of Nubian music was singing in French and pidgin Jovi. before 2010. Let me Jovi's first song Jovi's first song Yeah. is done for what? I know. It came out in the first 2000. popular song, not the first song. Not the first song. No, listen. Okay. Jovi learned French. Yeah, Jovi learned French. that's true. Before they learned, he started singing in French. I used it. I wasn't even speaking French. I learned French, and I learned French I started learning French in Morocco. When I came back to Cameroon, I was like, I don't want you guys to twist it. Don't twist it. It's not like I'm being proud, but it's because in Cameroon they don't pay homage to people while they are alive. Those Ouais. words. When I die today, they will say, oh, c'est lui qui était le premier, c'est lui. Yeah. Mais je m'aurais dit ça aujourd'hui parce que moi, je suis pas le genre que je travaille, je laisse que toi, tu prends ma gloire. Je refuse ça. Parce que dans, on parle du game, le game, on s'impose. On ne laisse pas, on arrache le pouvoir, on ne laisse pas, parce que les autres ont arraché mon pouvoir. Yeah, we don't even. Bon, on ne me prend, parce que la manière qui passe, c'est comme s'il a No, dit je pose des. et c'est pour cela que je vais citer la musique afro-pop. Bantu Clan. Tu as connu Bantu Clan? Bantu Pussy. Tu as connu Bantu Pussy? Voilà. Et tu as connu Chris Bad, Yeah. qui avait chanté en français et en anglais. No, moi, Non, j'ai cité les artistes. Let me tell you Pourquoi? something. Parce que j'ai l'histoire. Je ne veux pas. I don't want you to understand what I'm talking about. Okay. What I'm saying. Okay. I just want. Okay, because you are saying you are one. You're One of. You're the You first. one of. Amongst them, but the first You're person, changing. the first person, There's something you just person. said. There's something you just said that they seized power from you. Were you not the one that let them seize that power from No, it happens. Actually. That's life. Yeah, but you should not come and just see like they seized the power from you. They just took it. And that is was now something that you maybe not let belong them to them, not to you. It might belong to them. Who knows? So, as you said, 2020 is your year. You might do your best to regain your come power. back. Yeah. That's how the That's- game goes. that's our point. That's how the game goes. We want you to understand. We are not saying that you are saying what you're saying is not true. We don't know. That's your point of view. You are the one saying you are responsible of what you're saying. Okay. We want you. What we want is you to say the things as like they are. Like they are. Exactly. Like Like That's everyone why- will Okay, understand you're that. saying you are the pioneer, the first thing Afropop, mixing French and English And in the pidgin. music. That's what you're saying, okay? In this country. In this country. That's your point of view. The other artists will just everybody will come with his own point of view. No, it's true. No, it's false. It's a debate, and the fans will just choose. Okay. It's okay. Yeah, it's okay. That's what I wanted to be to say. It's very important. There's something you also have to note is that in every game we don't always give honor to those who started the game. That's why- we give honor to the greatest of all that times. game. Even in football, tennis, everything. That is Cristiano Ronaldo and Messi today. They are the greatest players of all But times they are that not people the say, first. but they are not the first to play the football. Yeah. So that's the same in music. That's it, right? Oh, no, You can be the truth first. is, I want you guys to understand something. Yeah. Let's calm down a little bit. There's nothing. It's not pride, because I know what they will say. Some people will say pride. Oh, it's not Yeah. pride. What I want to say is, we have to keep archives. Yeah. Archives is something that is very important. When you keep archives, you have backings. You can talk. That's the reason why when I started talking here, I cited some names. Yeah. And I spoke about the music. I listen to a lot of music. Like, as an artist, I'm an artist. Yeah. Moi, je suis pas un artiste du buzz. Je suis un artiste. Vous voyez? Et mon devoir, c'est de faire de très bien faire les recherches aussi.
Je sais qu'aujourd'hui, nous sommes emportés par le buzz. C'est-à-dire, le buzz, c'est quelque chose qui fait qu'on oublie tout ce qui était avant. That's Vous right. voyez un peu. Bon, c'est un peu ça. Je pense que à l'époque, tu étais au lycée. Ok, depuis d'ailleurs, il essaie de revenir là-dessus. Genre, Yeah, he said how to come on it like. À l'époque, parce que j'ai suivi quand il a parlé ici. Il a parlé qu'il était à Ouiac. Ouiac, Quand yeah. les futuristes. Yeah. I was watching the program. Yeah. Quand les futuristes. That's right. Vous Yeah, voyez. that's right. Et moi, je ne peux pas vous mentir. J'ai beaucoup de respect pour eux. Yeah. Mais moi, je ne pense pas qu'on les respecte à sa propre valeur. Yeah. Oui. Futuristes. Yeah. It. Vous voyez? Mais on est emporté par le buzz. Yeah. C'est de ça que moi, j'aimerais qu'on éduque le public parce que vous êtes les hommes de médias, nous sommes les artistes. Vous voyez un peu, c'est pour vous aussi de temps en temps de les faire comprendre que je ne dis pas qu'on ne doit pas combattre ceux qui ont eu l'ampleur plus que les autres parce que ce qui est sûr est que les 5 doigts ne sont pas les mêmes. Il y a ceux qui vont toujours être devant, même si c'est le dernier né. C'est pour cela qu'aujourd'hui, pour moi, to me, Leo is the revelation, Mr. Leo. Is the revelation of Afro-pop music in Cameroon. And I bet you, moi, il y avait des fois quand on donnait les awards, on ne lui donnait pas, moi, j'avais mal. J'ai dit ça. Yes. J'ai dit ça. Bon, mais je ne peux pas parler parce que ça va frustrer peut-être l'autre artiste qui a pris son prix et tout, et tout, et tout. Mais c'est pour cela que je vous dis, souvent le jugement n'est pas net. Vous voyez un peu. C'est pour cela que quand j'ai dit ici et j'assume. I started it. And that's what I'm saying. And go and make your research. And think and see if I'm telling lies. I don't tell lies. I don't take what belongs to you. Saying, Yes. this is not like a A debate. no, it's a debate. not Okay. a debate. Thank you. Debating on the like point. that, okay. I Not- just give you this we idea. are not judging you. This is not a judgment. Like you are saying something, we try to judge or to convince you. What you're saying is your point of view. view. Yeah. The older Someone artists- might also older bring artists his own just- point of view. yes, That's what he's saying. will react. The fans will react. Yeah. Like they want to react. The other artists will react. And that's the game. Yeah, that's the the thing. game. They will Yeah. react. That's how it Everybody goes. will give his own point of view. That's what I'm talking about. Okay, yeah. It's not like we are a fight between you. Yeah. No, it's okay. nothing. It's okay. Yeah, And it's also, okay. you brought something on the mentality, like les gens d'aujourd'hui sont concentrés sur le buzz et tout. What you also have to know is that generation changes. You are an artist No, from it's the true. 90s, 80s. Let us say it like that. From the 80s, you said And the 90s. Yeah, no, you are born in 82, right? Yes. You are born in 82. I'm telling it because you were born Yeah. with music in you. That means you are an artist of the 80s. So every generation brings its new aspect. Yeah. We had the 2000s, we had the 2010s, now we have the 2020s. You It's understand? That means maybe our own type of going towards music is that type of music who brings us. Don't say buzz là. So that's what you have to understand. Don't say maintenant c'est que ils vont regarder le buzz et tout et tout. Non, J'étais c'est le que c'est premier. notre génération. On aime ce buzz. Now a great artist is going to adapt himself. That's why I'm adapting. That's why I told you. That's why I said 2020. So yeah, on attend. We are waiting. You know. Is that We are buzz, waiting. that maybe it's because of that buzz saying Yeah. Et que les sorciers du carrefour ne me bloquent pas. Oh. They are waiting. Why? Because On attend now. Ceux qui pratiquent sur mon nom ne m'empêchent pas. Oh. Yeah, we are waiting. Ne m'abandonne pas, oh, ne m'abandonne. I love singing, let me sing. Okay. Ne me lâche pas, oh, ne me lâche. Ne m'abandonne pas, oh, ne m'abandonne pas, Seigneur. Yeah. Ne me lâche pas, oh, ne me lâche pas. Aïe. Oh, that's already Cette good. année, c'est mon année. we sing together. Don't worry. Don't worry, we sing that We too. sing some more. Wait, I want to some more understand Nane. something. Yeah. Are you back now, like in your song Semonane? Are you back now to take back your power, or it's just that you want to let people know that you are the first, you are the Yeah, the pioneer? that's the question. No, I I'm want to here know. to I'm here to entertain. You're here to entertain. That was just a talk. Tu suis? Il a dit c'est le point. Tu es là pour le I'm buzz. here to Tu es entertain. là pour le buzz. I'm here to entertain. On a- What I'm you saying entertain, is, you bring out entertain viewers. is Okay, entertainment is. I may bring a hit song. Let us leave that subject, okay? Nah. Nah, let us. I love it. I love the argument. Yeah, the argument is I can bring a very- hit song that will create like Master Syria, that will create like an That's the- impact, you know. Yeah, the Master Syria You, it could be your best song. It could be the best song of the public. Yeah. But that's why I'm saying that I'm here to entertain, which means my devoir Yeah. is to do good music. Yeah, That's what I want to that's do. the first point. And I think during the days, back in the days until date, that's what I've been trying to do. Like do my own music that comes from me. You understand? I propose it. If the public says, "Oh, this is a hit song," everybody like, "I Need You" is my best song. You understand? Okay.
That's why I was saying So that be it. One Rocky is not full when he's saying that Mr. Leo learned from him and he's saying that this is the first. I don't want us to go inside that debate. enter that Because it's not corridor. full. He knows why he's saying that. I know what he's looking for. Game is After now saying- becoming complicated. Yeah, now C'est comme j'ai dit l'autre jour que it's a game. I But said it I in- want us to talk about your career, about you. Okay. Because that you already said. Ouais, c'est débat. You are waiting. You are expecting reaction. Reaction. Ah, you said it. Yeah. That's what you said. This guy. I know, Like I Peter know. said, you want I know. girls. Okay, that's why he's also entering inside. Une chasse aux sorcières, quoi. Industry. The best industry. That's subject. We Let us can't talk about refuse the that music. to you. Okay. Talk about your music. Okay. Yeah. As we were saying, yes, One Rocky is a very long career. You started very. I don't know. Maybe I wasn't born. Okay, because you say, "Hey, it was still okay." I wasn't born when you started. No, doing I music. I asked you. I'm joking. Don't worry yourself. That's a little outside. Yeah. No, but you are an old man in a small skin because you have a lot of information in your. Yeah, Don't yeah. worry yourself. Yes. Welcome home. I know. You know how we do. Now, what do you think is maybe the thing? What change, man? Have you Quel changement? Yeah, brought in the changements game. have you brought inside your music or the way you was managing your career that makes you think that this year It's your year. really Yeah. your year? Okay. I think first of all the management aspect of my career. Le management, il fallait vraiment revoir ça parce qu'il y avait un problème. On avait les bons produits, mais la manière que c'était présenté devant le public n'était pas, je pense pas que c'était la bonne manière. Et on a eu un problème de médiatisation, de dire, c'est vrai, tu peux faire une chanson qui peut marcher au quotidien, mais il faut aller au-dessus de là, tu vois. Et bon, aujourd'hui, nous avons refait l'équipe. J'ai mon propre label, Micro Music Entertainment. Yeah. Et j'ai un manager qui fait bien le travail. C'est comme si tu lis les réactions là-bas et tu es en train de rire. No, don't worry yourself. Et j'ai la question. Continue. Don't just look at that. j'ai un très bon manager aujourd'hui. Yeah. Je suis satisfait parce que quand tu travailles avec les gens qui sont positifs et qui donnent de la valeur à ce que tu fais, c'est le plus important. So, Armstrong Lombardi, he's doing a very great job. Il travaille notamment, je pense, avec l'équipe plus 2. Oui, bon, aujourd'hui je travaille avec lui et je suis vraiment satisfait. Yeah. Vous voyez? Et attendons voir ce que l'avenir nous réserve. Hein. Okay. Should we expect something particular? Yeah, there are new songs coming. New songs coming. I have a whole album. Artistic direction. Now, no, not really. The music has to remain original. Yeah. Keep the originality. It's necessary because when if it's not original, it's not the Afro pop. Place. If it's not original, it's not the Afro pop that we know. Yeah. You understand? So the Afro pop is the blend French, English, patois, and all that. And then now we try to bring all sorts of music from the Western, the local, and everything. You know, that's what makes it Afro pop music and Afro beat. You know. Afrobeat music. Yeah. On va ouvrir la fanzous dans quelques instants seulement, les amis. All the fans questions, you can send all your questions through the 6575641 and 65, or you can directly join us on the Facebook Live Le Morning Show. Okay, we have a lot of questions are coming. Yeah, I'll answer. Yeah. I'm not You're you were there ready for- for you're here that. for that. The guy was Ready. chasse aux sorcières, guys. The guy is ready. Yeah. For that. I understand. The guy came here very prepared. It's a tactic. te l'accorde. So I don't want to enter inside. Le taquin. It's your moment. Do your thing. Let's just surf on the ocean. Yeah, Let's yeah. not enter That's deep how- inside. It's okay. We're gonna sail together. Yeah, We're that's going to Bonjour, moi c'est Robert de Odia, je présente mes condoléances à la famille Toumba, Mika, les gars et les goûts. Vous faites du bon travail, il y a un nouveau artiste qui fait le buzz dans la capitale, Anderson Zoroman. Je like juste le salut. D'accord, on va se renseigner sur lui. Anderson Zoroman. Merci de l'autre côté les amis pour que je puisse pas oublier Anderson Zoroman. Bonjour les amis. Morning. Bonjour la famille, ça fait une longueur, mais la mort de Touba Mika m'a attristé énormément, le créateur de Sexy Makero, RIP, oui. Il y a beaucoup de messages qui avec ça. Bonjour surtout à Manu, Boy c'est Gauthier depuis le collège. Bonjour à vos studios, vous êtes trop mignons. Voilà, toi aussi, c'est un gros bisou à Guillaume depuis Oja. One Rock is a good artist with a good voice. I saw him the day he came to Seattle University, but what is still lacking him is a good vibe like that of his brother, Mr. Leo, and the rest. Okay. Getting What that? do you think of that?
Okay. Bro, you get to be humble when you say Mr. Leo learns from you. You can learn from the artist and be better than him. So you still doing your thing, and maybe your time will come. And I hope for you, will be really your ton année. Yeah. En fait, like, c'est ton Thank you. Yeah. Say he's a pioneer of Afro music. I just laugh and I laugh. I think this is not true because we can go very far in the music history. Afro pop music doesn't start in Cameroon in 2011. So guys, stop saying. Okay, thank you. Thank you. This word. One Rocky is doing great things, but I don't think he's a pioneer. I don't agree with you, bro. This time, thank you too. Thank you too. Okay. You understand, Diane? Yeah. Thank you. One Rocky said, Mr. Leo is Mr. Leo's idol. We will ask Mr. Leo, bro. Don't worry yourself. If he says it's not true, you will see something. Feel out for your skin. No, you go feel out. Okay. I wanna. Before you read the next message, do you know this phrase in Mr. Leo's song? Moi je t'aime. Je t'aime, Yes, I know. je t'aime. Do you know my song? Yeah. Moi je t'aime, je t'aime, je Okay. t'aime. So be careful when you write me. Okay. Tell me. Please continue reading the messages. You were saying that Mr. Leo. It's trying to Okay, copy. go and listen to the song. That's what you're saying, not us. That Mr. Leo. You are saying that Mr. Leo copied your. Go and listen to the songs. No, you're saying I just sang. you just I didn't sang. say anything. You just sang what Mr. Leo took from you. What you want to say, but you're not saying. You have to assume. Apart from being his idol, he's also coming and taking sentences from you. I just sang something. Oh, Why that's are you guys talking too much? I just sang something. Go and check. Okay. Listen to It's the what two you're songs. indirectly. The other song is Boom Boom. I already say something. indirectly The other saying song something. is Ego Better. Oh, Eh? Boom Boom and Ego Better. Same. Go and listen to that part. Yeah. Moi je t'aime, je t'aime, je t'aime. I love you. Et moi je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Moi je t'aime, je t'aime. Madiwa bébé, Madiwa bébé, Madiwa chérie. Okay. What we want to understand is that what are you meaning? What do you want to say? Yeah. What do you want to the people Tell to us. What tell us? They are We listening, don't understand they are it. It's a family thing. So you guys, don't touch it. Don't You're let the us ones touching our it. judgment. Just say No, what you it's mean. because of what it's because of the reaction. Yeah. It's because of what they wrote. That's why I just sang that part of the song. What do you mean by that part? Okay. You never we have get to an look for, only one Rocky song and some other Mr. Leo songs. and try to look compare who's I who's think taking from that who. song came out in 2015. Yeah. That Ego Better. Go better. Very great song. Yeah. Very strong, very nice. You know? Okay. We'll just call Mr. Leo and ask. Ask him. Tell us. Like, where is that vibe coming from? Je t'aime. He's going to tell us. Okay. Ok, tell us. je suis connecté, big up à One Rocky, j'adore sa musique. Oui, il y a beaucoup, tout le monde est en train Merci de demander la fameuse chanson. Yeah. Vous connaissez tous The One Rocky, you already know. I need you, girl. I need you to come and stay with me. Take my hand and marry me. Just give her the sound, just Razor. And next step we do, on prendra tout à l'heure le Pick Aside Peter. Ensuite on va se faire le brand new dans quelques instants. Seulement on est toujours avec One Rocky. One Rocky. Ouais, qui envoie balle sur balle sur balle sur balle sur balle. Il est là pour quelque chose. One Rocky Il is est là actually pour to quelque the chose. rocks. The guy he was prepared. Oui. Yeah, he's very prepared. That's what I'm Est-ce saying. qu'on a est-ce qu'on a le son de One Rocky? I think that's what an artist is supposed to be. It's another one from the master. Do your job. You do your job. That's it. Vous avez ça. We can sing together. Tell me what I go do. My heart just a beat for you. Yes, not true. My friends and they talk and too. Say me and you know one and two. Tell me what I go do. Sing it. Yes, I need you. Yeah, I need you. I need you to come and stay with me. Yeah. Sing it again. Yes, I need you. Yeah, I need you. I need you to come
qu'on peut faire du bruit pour One Black. On va dire que le son a touché beaucoup de filles. Ah, a lot. A lot of girls were like, oh my god, who's that guy singing so well? On va tout à l'heure ouvrir quelques questions un peu hot. Like, we have a game. It's pour ou contre. Okay. Are you with or without? Yeah. Pour ou contre. Oui, on va faire ça tout à l'heure dans quelques instants seulement, les amis. Continuez à envoyer vos messages. There is a lot of questions coming up there. Let me leave the message enter first before we take it. But a lot of people are not very happy. Yeah, some of them are supporting, but the others say they are not happy. But that's it. That's the We thing. need to talk sometimes. They say you need to destroy to build. Okay, Yeah. that's true. If I want to create a road here, there was a road there. I have to break this road before I create a new road. You understand? Yeah. So it's not like I want to tell you guys something. So you want to build something new. No, we are talking. Listen. You see, there is something. I was born in 1982. Yeah. I'm 38 years old. I'm proud to say it. Before a lot of this generation now, the music has been existing in Cameroon. Yeah. Before us. I was in my group. I started in my group in the year 2002. J'étais dans un groupe. On était 4. On était 3. En 2004, on a sorti notre premier album. On ne connaissait pas l'album. Vous voyez? Et il y a certaines personnes qui ont dit, avant 2011, ça avait commencé. Oui, on était là. J'étais là. The name of my group was The Innovators. I-T-U-N-O-A. Heureusement, en 2007, quand YouTube est venu, il y a quelqu'un qui était à Ambeng, qui a pris nos vidéos. Il est parti mettre ça sur Internet. Bon, quand je parle aujourd'hui, je ne parle pas parce que ciné. Maybe you're not getting well the point of the person. The point I was saying here. The person is talking about what you were saying. The point I was saying here. Afro-pop, okay. No, it's like Afro-pop, the color. Yeah. La couleur, français, anglais, pidgin, ça n'existait pas. It wasn't That's what the person existing. was talking about. Not Yeah, that he started it's music not. in I'm not the creator of Afro-pop music Yeah. because Fela Ramzi Kuti did Afro-pop before we were born. You understand? But I'm talking about Cameroon. Le problème qu'on a aujourd'hui est que quand quelqu'un est déjà grand, il est plus grand que tout le monde. Et quand l'autre vient dire que non, on dit mon fils est malade. That's the problem we have. We don't have information. I want Cameroonians to go back. I spoke about musicians here until I went right to Jamaica. And I spoke about Jimmy Cliff. I spoke about Bob Marley. If you ask somebody who is the biggest, who is the creator of reggae music, a lot of people will tell you that is Bob Marley. Yes, No. right. It is Jimmy Cliff's, the Bonnie's, all the Even Jimmy before Cliff Jimmy and- Cliff. Even before Jimmy Cliff was existing, but those who brought the music to the light. Yeah. I brought a color. A lot of people, you don't know what I paid for. On m'appelait dans le spectacle, on ne me payait pas. Parce qu'on disait que je suis en train de un petit qui se bat, il fait quelque chose. Et je ne peux pas accepter qu'aujourd'hui on me prenne ça. Je ne peux pas. Parce qu'aujourd'hui, il y a ceux qui prennent des millions derrière ça. Yeah. Et aujourd'hui, quand je parle, c'est comme si. And what do je you suis en want? train de- What are you expecting? What are What am I expecting? That's I need my place, man. the beginning. I need my place. But you have to But fight And that's for why your I'm place. walking. But you And when still I'm are. fighting, you don't fight back because I need to take it. I need to take my place, and that's the reason why I'm bringing facts. I'm saying this is what happened. This is what happened. This is what I'm bringing history. Yeah. You understand? When I bring history, don't feel frustrated. Do your homework. Go back. Make findings because the Sydneys, I can call names. Sydney was just the lucky one who came up. You know Yomo? You know Daddy Black? Yeah, Daddy Black. You know that those Yeah. that is the generation, and the Daddy Blacks came after us. I was very young back then. J'étais petit, j'étais tout petit quand on a commencé tout ça. Et aujourd'hui, par la grâce de Dieu, ça a vu la lumière. Je suis en train de dire quelque chose aujourd'hui pour que les fans, parce que on a ces problèmes. Il y a les artistes qui viennent. Je suis humble. Prenez-moi comme quelqu'un qui n'est pas humble. Mais je suis en train de vouloir passer une information qui est importante pour la culture, pour la musique urbaine. And the problem is that let us close this subject by something I think is very important for you to know and for the fans. You were saying something. Yeah. You try to counter maybe to come back on the history of this music. But when we start this career,
you have to be, like I say, very. They have a culture, musical, very musical and musical culture. Okay, so I think the fans are just on the music part. Yes, This they is the don't music make, that they don't like. care. Enjoy Yeah. if And they- the rest, okay. If they like your music, they will do research Yeah. about you. About your music. Just keep on doing your thing. Do your music. No. And when they will, let me finish. When they adopt One Rookie, for those who discover One Rookie today, they will make some research on One Rookie, and they will maybe they will know well what you're doing. Who are you? They might Okay? love and share. They will just That's share. how it goes. So the most important thing is the music, and I know you're doing good music. So just keep on doing. your Thank you thing. very much. That's the most That's important. the most important thing, because since you are trying to trying like to to, do something. but I'm just doing like I don't understand. really want Affect- to enter in this trouble, because if you go back in the history, you can say a lot of things on Afropop music, because even Crotal was singing. We made French and pidgin music. Yeah. Crotal made it. If you have to go back in the history, a lot of It'll be that so much. it's a very long So long. subject, topic. Let us focus on yourself, on the hit. Say Mon Année. But before we go, we talk again about Say Mon Année. Let us maybe cool the cool a temperature. bit. Yeah. Bring down the Yes, temperature. let's breathe. Yeah. Let us do something funny. Yeah. Okay. With the game of Peter, pick Pick a a side. side. Okay. Okay, before we come, we bring up the game. We have some messages that are coming. People are writing. You see that people are very. They're on fire. They really love the subject, so they are on it like, yeah. And you know, many people are like, "Who is that guy saying those types?" That is TV for you. yeah. You know, I've That's taken. it, that's for- I No, take no, the don't interrupt. American culture. Yes. In America, no disrespect. We respect each other. Yeah. You understand? No disrespect. So that's the problem. We still need to grow. So you should And- That's That's it. That's it. That's just it. don't give our own point of view. We can take now. We can take the pick side. Yeah. Peter just explained to our guest the concept. Okay. So we are going to play a little game, and in that game, I'm going to propose to you pictures of Cameroonian celebrities, Cameroonian actors, musicians, and all. And you have to decide. You have to choose who you prefer, like the person you want to work with, like a wife. You're going to give us your personal reason. Like Like a wife, anything. You're going to the reason belongs to you. He's excited. The reason Never- belongs to you. You're the one to give the reason why on the two persons proposed to you, why you prefer the person you've chose. yeah. So on the first, we're going to start with Katino and Indira. So between the What's two, the choice? you choose and you tell us why you choose that person instead of the other. Look at them. Look, the two beautiful ladies, the two know. Cameroonian icons. I know. Yeah, Well, I may love to work with Indira. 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 Why that Love the Indira? Tell us. Well, I love her messages. Her messages. I'm somebody who is God fearing. Oh, I understand. Oh, if you're So- God fearing, I It's understand. okay. I love her messages. I saw her from small. Like today, Small. she's doing good. All of us in Cameroon saw her from. Yeah, so no, at least that one you saw her. At least, au moins l'autre là tu avais vu. So it's like all Cameroon from the beginning Yeah, to from now, the like, Yeah, no, but like- what I'm interested in is the message in her music. Message in her music. Okay, In that's, her And music. her- and her that's way. great. Do you know Ogel Kensop? Okay, gets up. That's Mami Tong. You know Mami Tong, right? Yeah. So now we are going to propose to you Mami Tong and Indira. Mamitong and Indira. Oh, I still pick Indira. To pick Indira. Why Indira over Mami Tong? Why? Tell us. Mamitong, I love her sketches. Yeah. Yes, So you don't like to turn in a movie? but let me tell you, the truth is, Indira has something special. She's a special kid. Yeah. And she's hardworking, you know. She's very hardworking, and she has positive energy. Yeah. No, that's what I look good. at. Yes, That's good, that's she good. has positive energy. So to Indira, we are going to add again Ruby Comedian. That's Ruby. She's beautiful. That's for sure. Yeah, no, but I still take Indira. Wow. Okay, we might not like to talk a lot. We are going to add Majo Ayi to Indira.
Majwari and Indira, the two of them. I see Indira. Indira. Wow. Why would you look at Majwari? Look at I know she's got everything, but no, I prefer. you prefer Indira. Say it. No, that's God for sure. first. God first. Yes. God first, that's for sure. But we cannot end the game like that. So we are going to put two other great names as Indira and Renis. And Renis. Yeah. Who are you taking home? This is the last phase. Who are you taking home? After all this, will you change? Renis is my sister, man. I still take Indira. Indira. Oh, Jesus Christ. This is one of the first times like somebody picks somebody from the first to the last person. Yeah, I So prefer. that's great, incredible. but that's a great message you're passing to because we have to know the message that Indira passes in her songs and songs, all yeah. that. God first. As he said, God first. Okay, so Yes. thank you. So open the door. Open the door And bring We us have Indira inside for one Rocky. He's fine. She's not here. Thank you so much. You know, you are working with Armstrong Lamborghini. Lombardi. As Armstrong Lombardi, who was Lucky plus the manager. Yeah. You know well Lucky plus the. I suppose you know Lucky plus the. Very good singer. Yeah, we released a new song some days ago. This is the brand new of Serena. Really, I'm in love with this song. It's a song where Lucky Plus he shows the respect we have all for our mom, who they brought us up, though our stubbornness, though all the things we did to them. He clearly shows to us how he loves his mom, how he affections his mom, and all the rest. Though all we did to them, la tétutesse, les petits trucs qu'on faisait à nos mamans avant, là, qu'elles sont... moms that we love her. Franchement, si ta maman encore en vie, embrasse-la fort, dis-lui maman je t'aime. Everybody in the studio should shout, Mom, I love you. I love you, mama. Wait. You must be coordinated. I love you, mommy. You must be coordinated. You was the conductor. And the church, and the choir. And why now you want to bring everything? 1, 2, 3. I love you, mom. Oh, bonjour à vous le studio. morning. J'aimerais dire à l'invité du jour que ce n'est pas en dénigrant, en rabaissant les autres artistes que Dieu va les lever. Mr. Léo est un pro de la musique et ça rien ne pourra changer. Il n'a pas dénigré les autres, il a juste essayé de rappeler un fait qui pour lui est un fait important, historique, en disant que Mr. Léo est venu le voir un jour pour pouvoir apprendre de lui de la musique. Ça après derrière. Tant que Mr. Léo ne demande pas l'information, on va pas le contredire plutôt, on va pas prendre ça comme une déclaration de guerre ou et tout, parce que avec les fans ça va toujours dans tous les sens. Bonjour la famille. Ok, Naomi, vendredi vous venez récupérer vos lots directement ici. Vos lots c'est vendredi. D'ailleurs je vais demander, on vous appelle juste après l'émission. S'il vous plaît, est-ce qu'on peut caler ça avec les amis de l'autre côté? Juste après l'émission, il faudra contacter Naomi. Vendredi venez récupérer vos lots pour les retardataires. Vendredi il y a pas de souci, venez récupérer vos lots. Bonjour à vous en studio. Gabi, l'invité du jour est très sûr de lui, je pense. Je ne connais pas, j'avais jamais entendu parler de lui avant aujourd'hui, donc l'histoire qu'il raconte comme quoi il a plus de talent que Mr. Léo, je ne pense pas. Dans tous les cas je lui souhaite de meilleur pour la suite, surtout qu'il a dit que 2020 c'est son année, c'est Guillaume depuis Douala. Alors il n'a pas dit qu'il est meilleur que Mr. Léo, il a simplement dit qu'il est là avant Mr. Léo et qu'à un moment donné Mr. Léo est venu se rapprocher de lui pour apprendre, donc il est content d'avoir apporté un petit plus à la carrière de Mr. Léo et il se considère aussi comme étant un pionnier de la nouvelle, on va dire que de la coloration actuelle de l'afro-pop. Voilà, le débat reste ouvert, il reste entier, chacun ira de son avis, c'est tout ce qu'on peut dire là-dessus. On va se faire un blind test tout à l'heure. Alors pour ou contre, with without. Tout à l'heure on prendra un extrait de C'est mon année, on chantera ensemble. Ouais. And on va aussi Sweetie, just wish you that 2022 should really be one Rocky's year. Work harder. In Jesus' name. Don't forget to share. I won't forget to share, man. Okay, that's the important part. Don't forget to share. Really? When I say don't forget to share, I'm I talking know, about I the know. musical base. The musical base. Okay, I know. Give us good things, good Yeah, music, yeah. great music. No problem. Don't forget to share. Yeah. So, guys, on va se faire le blind test tout à l'heure. Et bon, en attendant que j'ai la liste dans quelques instants, blind test. Let us do that first. With or without. Okay, you ready, guys? But let me tell you something first. Okay, all our guests who are coming here. Okay, when we are playing, you are playing against the team. Yes. If you lose, you have to give some gifts to the fans. Okay. If we lose, we have to offer you something. Okay. A Creoline pack. Not one friend, but three friends. 3 fans.
3 fans. Yes. Okay. So just tell us what you think you can offer to our fans. What I think I can offer to your fans. Déjà, on a bloqué les t-shirts. Yeah. Pardon? Non, ok, just tell Yeah. us. Maybe a t-shirt, c'est mon année t-shirt. Yeah. C'est mon année t-shirt. And a CD. On est CD. Yeah. CD. Ok. That's nice. J'ai dit qu'à l'allure, tout le monde aura sa garde-robe en fait. Hein. Franchement, avec les t-shirts, des t-shirts, des Des t-shirts. t-shirts là. Ok. Wow. With, without, on va faire ça sur le blind test tout à l'heure, les amis. Alors, on va jouer sur le blind test. With or without. Alors, one rookie. Sleeping naked with or without. With. You're with. So this is how you used to sleep. Naked. Yeah. Okay. Do Okay. you live alone? I want to know. Do you live alone? You want to live with me? What a vibe. No. Yeah, I live alone. I live alone. Okay. Polygamy with or without. Without. Why? Monogamy. Why? Why I monogamy? think one man, one woman. That's what the Bible says. You know? Isn't the Bible? Okay. There were some men in the Bible who had. We had, Isaac, but I think today when Jesus Christ came, a lot of things changed. You know. Okay. Yeah. So Okay. yeah. So well for me, monogamy. If you love your wife, why go and sign I polygamy? love more than one. Don't just talk like that because Tu vois alors? Tu vois alors, non? he's telling the truth. It's just being truthful. Yeah, I know what you're saying is true. We are all tempted sometimes and all that, but I think when it comes to marriage, quand on parle du mariage, le mariage c'est pas la blague, hein? Faut se focaliser. Faut se focaliser pour former une famille, pour donner une bonne éducation aux enfants. Oui. Il faut avoir une femme et il faut aller jusqu'au bout. Alors, Je pense que la loi n'a pas interdit le divorce. Yeah. C'est pour cela que j'ai dit monogamie. Okay. All right. Beating children with or without. Sometimes yes, with. With or without? With. With. Okay. So you are beating your son. Why? I'm an I'm just African. asking. I'm an African parent. Let me tell you something. You saw the other day what happened in secondary school. Yeah. That a young man stabbed Yeah. because they don't beat children anymore. And without. Parce qu'on ne tape plus les enfants. Je vais vous expliquer pourquoi. Pas Yeah. taper pour Because you tuer, don't. mais pour corriger. Parce que nous, on nous a tapé. Oui. On nous a tapé aujourd'hui. I won't tell lies. Si vous voulez taper. It helped me. Non, it helped me. On va plus ouvrir Help ce me. débat. Lots. Non, Peter ne va pas. Ouais, toi, tu reviens, tu es un papa moderne et tout et tout. Et aujourd'hui, il y a beaucoup de mauvaises choses qui sont en train de se passer parce que cette génération pense qu'ils ont le droit de faire comme ils veulent. Et ils n'auront pas de Yeah. Non, nous sommes les noirs. I'm a black man, you understand? So We black learn the means hard way. We learn the hard That way. means beating. Not so. No, I don't know. Most of us learn the hard Okay, let's way. concentrate. Let's stay focused because this debate will never finish. Never finish. Yeah, We Peter, don't want that. To me, pour moi, I'm against we beating. debate until I'm against we won't beating. stop. Okay. We won't stop. So let us stay focused. human rights now. Alcohol with or without? Alcohol. Yeah. A little bit of alcohol is good. Oui. with. It's said in the Bible. You said in the Bible. Oui. Yeah, you see. Yeah, he said in the Bible. Even the Bible says, But the spare the rod and excess spoil the no. child. Yeah. Remember? No. So, listen. Yeah, You don't beat a child to kill Are we the still on child. that? Yeah, You beat a child to correct the child. Even to pinch a child, you don't have to do that. Peter, No, no. you have to. No, it's You okay. can't inflict pain. It's to good that someone. you are in the No, other no. team. Let and us you go also on. without. Let You us are go also on. with Let me. us go I will beat on. my child. Social medias with or without? We can't do without, man. Can't do It's just that we have to be Actually, careful. I'm with you. We can't do without. There was a question they asked a lady whether she can quit social media for 1 week or not bathe for 1 week, and the lady said she's not bathing for 1 week. Wow, Seriously. seriously. Like she said, oh mon Instagram, mon Facebook, je ne peux pas, je ne me lave pas pendant une semaine. Oh my God. That's Parce qu'aujourd'hui, on ne lit plus. Okay, the last one, vegetarian with or without? Without. Without. out with. I eat meat. Meat. So I will not lie here that I'm not a vegetarian. But you can. But I just control my diet. Like after a period of time, with a lot of toxins in the system, you know, I have to really do like take some lemonades and all that. Yeah. Change your Why? What is inside the album? What should we wait inside the album? The upcoming. Okay, it's a mixture of
a mixture of styles, like different messages. I know a lot of people have known me with love songs. Like, je pense que depuis l'avant-dernière sortie, on a changé un peu le couloir, c'est-à-dire ce n'est plus love. Nous sommes un peu plus engagés. C'est-à-dire, nous parlons plus de ce qui se passe dans la société parce que un jour, c'est une chanson qui parle de nos problèmes de la société. Ne baisse pas les bras, un jour, ça va aller. Baisse pas les bras, you know. It's talking about what's happening in society and le bailleur devant ta porte, coq. Et tout. Now we have a song like C'est mon année, which is also talking about si à mon colo, je me bats chaque jour. Chez mon gagne-pain. Les sorciers du Carrefour ne me bloquent pas. You know? So I'm changing. If when the album is gonna come, when the album is gonna come, it's gonna be like a mixture of different messages, not just love, but love will always be there because that's what takes me along. Yeah. Okay. One Rocky. You were saying that you're like the Opa. Like you're talking like an Opa. Yeah, as we used to say now. Yeah. In that quarter. That power we there with that place. Yeah. That power with that backside so. No. Okay. So one Rocky our pa. You will let us do a blind test. Okay. Okay. If you lose that blind test, you have to give T-shirts to our fans. So you should be very, very careful. Yeah. Okay. Can you switch off the AC? It's becoming too cold. Okay, no problem. Can we have the first song, please, guys? Let us play the first song of the blind taste. You have to give us the name and the title. Or the song that's playing? Yeah. The first song. You ready? Let's go. On vous connaît. Patience d'Abane. That's already great. Okay, next one. Okay, the next one, and you have to give Wow, Zob la Zob. Hey, wait. Listen, my dad used to play a lot of music. Attention, hein. Quand je dis les choses, Zob la Zob. Yeah, oh man. who played the bass. This album. He was I think he was the chef d'orchestre of Mayway. So Larissy, That's already true. RAP to him. So you guys will give me Yeah. Let's go for the last one. next. There's another one. One more good answer. Okay. Les gars vont me piéger maintenant. You ready? Okay, let's guys. I think we have the. Julius, mademoiselle, qu'est-ce que tu fais là? Elle me tente. Quelle est la copine de ma première bio? Oh, là c'est Luco. Magalino, ne viens pas chat mon mec. Magalino, ne viens pas chat mon mec. Si tu chattes mon mari, mais si toi tu chattes mon mari. Parole Sostin. No. Last chance. Check my money. I go follow you. May I call la musique? No. I don't want to hear the voice. Okay, restart the music. I go Let's start it follow over. you. Let's start it over the How music. can I? Yeah. Il dit qu'elle est mignonne, qu'elle a un derrière intelligent. Il dit qu'elle est jolie, qu'elle a une très belle dentition. Je te tape comme papa, que tu loues que cette go de cette façon-là. Yo. I don't know. I've forgotten. Yeah, I forgot it. Forgotten. John Boxon. Yeah, John Title Box. is Magali. Magali, yeah. You know the guy who was dancing? Yeah, that. And he was even my big friend or sometime. Yeah. Oh. Okay. He's gone back to Europe, right? Yeah. Another one. Let's give you one more chance. Okay. Another one. Yeah. DJ Khaled. No.
Ah. Grace Decker. It's Grace Decker. I don't know the title. Then you've lost. Okay, we just try to take artist on the a top. last, Grace very Decker. last one to help you. This is Grace Decker. The title is Un peu d'amour. Okay, un peu d'amour. Un peu d'amour. Just un peu d'amour. Yeah, only 2 answers. No, but how many was I supposed to wait? 3. Yes. I'll give it 2. Yeah, No, you say only. See, that's Right now, 75. one. That's 75% on a percentage. 100%. Okay, play another one. For it to be I beg, look complete. for a good one. Yeah. If you give me Very difficult one. Very, very like a very simple song, Today You and I. It will happen. Yeah. Ah bon, Yeah, tu something veux ce qui est compliqué. Okay. I will just give the contact to the fans who are Yeah. watching the show today, because there are a lot of people writing. They want, if they want to know how to join you, join how you, to to Okay. work with you, maybe for a show, something like that. So our guy One Rocky will just give the contact. We have like 5 minutes to spend together. The chief, the 655. no, wait, you take the the content. time Don't is worry to come. yourself. I'm just greeting our people because we have the last song to take now, right? Yeah. The last song Same before money. before we close the show. So if we already have the song, we would just take the song and take the contacts and say goodbye. But in fact, this was a good show. Thank you very much, Very good guys, one. man. Thank you very much. hope I you know I've created some. No. I like that, man. Pick on me, man. I want you guys to see me. Je sais que les femmes vont parler. Mais il faut parler, c'est ça. Bon, maintenant, nous tous, on va faire le buzz là que vous parlez. Depuis. You see? That's what we're talking about for. Ah, man. Okay, guys, if you're ready, let's take the last song. Yeah. Give me the song. You know what? Yeah, baby. My sister. Na, na, ton amour frappé. This song doesn't count. The game is finished. Yes. You already lose. Sister. Thank you. Jamais. Thank you so much, guys. The game is finished. The game is You own us 3 t-shirts. Famille, famille, vous entendez ça? Melby Akwen, Frappé, that's the title of that song. Frappé. Aha. You already know. Frappé. Frappé ou trompé? Frappé. Both. Hey, bah. Serious? Frappé. Ton amour m'a frappé, oh. Voilà, DJ Akolo. Anyhow, you already lose. Anyhow, really. Yeah, anyhow. I don't want to understand. You want to say that Lose the again. game. That's all. You did not have, I know. You did not have my We are taking back our last chance. You know how my it's 2 just on 4, that's already okay. Yeah, 2 on 4. Pacha. Yeah, Yeah. but that's Pacha, yeah. How can you come at our home and want to play us home? No, you can't. Hey, Beat us home. you had, it's all about bad intentions, man. Can't beat Bad us home. intentions. Can't beat us home. Who's that? C'est toi qui êtes en train de faire le 6 maintenant. We are giving you Vous êtes en train de faire le 6 Oh, allô, ok. Okay. Vous avez gagné parce que je suis chez vous. We won. Okay, can we have the contacts? Ok, yeah. 655 655 58 58 36. 36. Moment. 655 655 58 58 36. 36. This is the manager's No, number. listen. Baby. 655 Yeah. 58 58 655 The manager's number. Give the manager's 6555 86332. That's the number. I'm One sorry. record already killed us. I'm giving Yeah, well, let me give the number. 655 58 6 I 32. bet just give me the number or I don't die. No, but that's the number. Okay. 655 655 655 oui. 58 5 minutes. 86. Tous bilingues. yes, And then- 86 and 32. Yeah. That's the number. 655. Okay, just give you the number on our Facebook, On our Facebook page. page, Everybody will write the number. No. down. Let's read the number. 655
555 Okay, 655. You don't already broke everything, bro. 88 88 6. 6. Even that is not a good number. That's the number. Are you sure? Ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça. Donne encore. That number. Wow. Okay, we just leave the Guys, like contact giving here. 17 numbers for Yeah, just one person. Thank you, One Rocky. Thank you. I hope No, but the fans should you follow do me enjoy. on One Rocky on the Micro. That's my Facebook fan page. YouTube. YouTube is One Rocky Official. You have on Twitter is number one Rocky. On Instagram is One Rocky. Okay, so on the fan page, if you want the number, the direct number of the manager, I'm sorry, sometimes I get mixed up. Sorry, fans. You can get the number there. So Okay, I hope you enjoy the show. it was a good one, man. I love your show. It's a pleasure being with you guys. You know, I always watch it when I'm at home. You know, it's a great show, and Afrobeat is the bomb. You know, I just pray that you guys take it to the next level because we needed this in Cameroon. We are working on On that. avait besoin de ça au Cameroun parce que je pense que depuis on n'a pas vraiment eu. Je sais qu'on a eu l'autre Douala. Ouais. Mais je pense que I love the decoration. I love where you guys are taking it. So, yes, I don't want to call names. Yeah. We already I love what you guys are doing, and please keep the fire burning. And if there's any way that we can support, we'll support, you know. Okay, thank you, One Rocky, and we wish you the best too. For your Thank you very much. We are waiting the album anytime. we are done everything. We will just wish you the best too. Thank you very much. Anytime you can come back home. This is your place. This is home. not your place. This is your home. Anytime, any day you need something, you're welcome. Just come. We are You're here welcome. for The Thank doors you, are guys. open for you. Thank you very much. One Rocky I was in the appreciate building. Can we make some noise for One Rocky? Thank you very much. We just end the show with the video of Say Monane. That's Say Monane. He will sing and we end the show. Thank you for watching us this morning. Thank you for the people who was on live Facebook. Thank you everyone. Thank you to the whole team with Leila, Manouche, Jean-Vincent, Samaïse Junior Vega, and DJ Dreezer, le Zulu. Yeah, thank you guys. Thank you, Peter. Thank you, Gabi. Thank you, Serena. Thank you. Have a nice day on Afrobeat. Keep on watching us. There you can watch the best African and Cameroonian music. Et vous connaissez la chanson Sortez couvert et hashtag On adore. C'est mon année.